Ku-2008 uyasweleka umama. Uphi wena ngelo xesha? Yo, ku-2008 ndandise high school, ndandise ku-2008 besiqala uphangela. Okay. Besiqala uphangela. But umama ke naye wayevele ugreda naye. She was a teacher by profession. Yeah. And then she never got sick. Walala nje. 28 ka April, each and every year. La mini bancha. Okay. Qokedi masters zakhe. Yeah. La holiday 27 ka April Freedom Day. So then got all day again and la weekend overlap by 27 ayenge weekend. So by that Monday by holiday. That Monday. Ubomi zampu nefana naqala because uXojonga I remember ndithenga inkomo umfana wendodana bayithenga inkomo. Thenga inkomo itruck igcwele 10 yenkomo suke eMonti. Xa ifika itruck ithula inkomo ekhaya. Kwathi cwaka. Kade kubhujiwe. Nyanyana umakhesa akekho nyana. Qomba uba ube khona umama uzawududula ityali yakhe abonga ngiyathina jikeleza lilizele atho uziva bakhona into cele wathi kubhujiwe ngathi bekhona abantu qoba ayibona is she really gone and kwanguni hit hard ke ngoku nyanda yabona ba nyanya mama kekho okay qho ke ngoku uba ugraduate ebomini. Yes, like milestones, achievements. Njalo. I remember at some point ebomini kwa khicixi. Yasiqomba okay unidayila gama elithi From umzali wakho. And ngokuqomba ileko aziba right kodwa for the fact ba uchumama uzoba right. Yeah. Kodwa ke through it all and to trust in him. And ke ngoku and notata impilo yakhe aqala bangene ngoku. Yeah, kodwa ubomi baqhubeka. Life goes on. And iyanceda ukuba sikhulisele emthandazweni. Okay. Sikhuliswa ngomthandazo, sikhuliswa ngezwi.